Oke, hello ya teman-teman semua. Sekarang saya kedatangan paket. Apakah isinya? Ini adalah paket misteri. Wow, serem sekali. Langsung dibuka paketnya. Sebelumnya dulu. Ini paketnya. Wow, ini isinya adalah bagus sekali. Angele. Wow, dan ini adalah buku KKN Desa Penari. Kemarin saya beli di toko online karena sini jauh dari toko buku. Ini dapat harga 80 ribuan dan dapat bonus satu buku lagi, langsung dikletak aja ya. Bentar guys, ini bukunya dapat ini. Langsung dikletak aja bukunya. Kemarin ini karena penasaran, jadi saya beli buku ini. Nanti akan saya bongkar lagi. Ini bukunya, tulisannya serem ya. Tulisannya serem. Dan ini masih tertutup oleh plastik. Ini masih tertutup oleh plastik. Masih ada plastiknya, langsung dikotak. Susah ya. Ini ada plastiknya ya. Ini saya buka dulu. Ini bukunya, dan dapat satu buku bonus yang harga 70 ribuan itu nggak dapat bonus. Kalau ini yang saya cari yang dapat bonus, jadi 80.000, 87 dapat 2 buku. Nih. Ceritanya serem guys. Dan ini tampilan depannya. Pojok atas ada tulisan apa ini? Logo. Ini ada tulisan Simple Man. Tekstur bukunya agak kasar, dibikin motif yang agak ada itu apa ya, agak gerenjul di sininya nih. Sini ada gerenjul guys. Apa gerenjul? Dan ini harga Pulau Jawa 77.000, terbitan dari buku nih. Bagian sampingnya kayak gini guys. Ini baru kali ini unboxing buku karena ini yang kemarin viral. Ini dalamnya seperti ini, serem ya. Ini dapat apa ini, kode produksi. Ini bukunya seperti ini guys. Jadi ceritanya sangat tebal, ini sampai bagian belakang seperti ini. Nah, ini sampai 253 halaman. Jadi ini jadi ini cerita yang kemarin viral itu, banyak yang itu ya bertanya-tanya. Jadi ini dijadikan novel, dan ini novelnya. Oke, nanti saya akan baca-baca dulu. Jadi warna bukunya apa ini, putih agak kuning-kuningan. Ini bukunya seperti ini. Ceritanya panjang kayaknya ini guys. Oke, segitu aja ya untuk unboxing bukunya. Oh, yang satunya ini udah ya, ini udah cuma seperti ini bukunya. Dan
buku yang satunya ini dapat hadiah, dapat bonus buku terbitan bukunya juga. Ini bukunya seperti ini ya. Seperti ini aja sih bagian dalamnya, cerita yang saya belum pernah baca, jadi saya akan baca ini dulu, nanti gimana ternyata buku novel ini isinya. Oke ya, ini cuma unboxing aja. Terima kasih yang udah menonton, jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. Bye.